Civil society organization para Pradesh te oil exploration resume kuribi koa por mang kura homai Advisor of Information Technology and Communication, Science and Technology, aru New and Renewable Energy, Mmhonlumo Kikon para June 28 te janaise, sorkar to steady approach para kam kuri ase. Etu kotha to Oil and Natural Gas Exploration and Production in Nagaland, Its Relevance Today, Dimapur Government College aru Business Association of Nagas para collaborate kuri kena ja homai janai dia laga ase. Kikon koise sorkar to clear ase, center para constitution laga special provision Article 371A ketia bi challenge kuribo naparibo. Kikon koise financially tayar thakile bi tai khan crude oil to marketable product bodli kuribole naparibo. Nagaland te companies oil exploration karne form hua to kiba political leaders khan logote relation thaki kena hi khula laga nohobo lage. Kikon koise oil exploration karne secure companies law aru regular hisab te lage. Aru itu nimite center olop samai lagai ase. Kikon janaise, tai khan Delhi najabo aru nijor laga revenue generate kuribo, service deliver kuribo karne. Kikon aru koise, Naga manu aru educated leaders Articles 371 aru economic development modalities jani kena thakibo lage. Itu para oil exploration to resolve kuribo paribo. Senior advocate aru panelist CT Jamir para koise, Naga manu khan duita liquids, petroleum aru NLTP Act confine thakibole lage. Aru koise NLTP Act to hatai dile revenue generate hua para health, road, education sector te bishi modot pabo koi kena janaise. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota, is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.